المصطفى الحبيب لوجهه إلى طريق الهدى يمنعون حسنا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق يا نعم المنعم لنا، إذا جعلنا بكم أهلا خير، زدنا بما حلنا كرما وكرما. إن لم تكن بالمحب الحميد سرنا، فمن به يا رسول الله نقتدر. أغرت اليحيى سلم مصبحا على العدا ليزول الهم والحزن. ونجدة من عظيم الكرب منجدة، منجدة. Надвал духадахарш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала ма-барралахь, иштта ваьш хоуучу барамехь. Ваьш балех хьалхадахар, хӀокху лазарех хьалхадахар доьхуш, вайн мел беллачун гечдар доьхуш, цамгарш болчара маршалла дар доьхуш. Дала ма-барралахь, иштта хӀара юьрто сагӀа даккхар дара аьлла, юьртан барт а бен хилла, бартаца иштта доьхна, тахана хӀара сагӀа даккха, Делан дикане дог дохуш, Делан дикане са а туьйсуш, Дала ма-барралахь, хӀара сагӀа бахьана долуш, хӀокху балеха а, лазаршха а, вонаха а хьалха а девр дара, девр дацара техьа Дала аьлла, иштта Далла тӀе ойла а йиллина, хӀара сагӀа доккхуш ду вай. ХӀара сагӀа бахьана долуш, Дала ма-барралахь, тахана хӀара де а делла вайна. Хаза адам вовшах а хийцина, хаза гӀуллакх деш адам а ду. ТӀаккха Дала ма-барралахь, иштта хӀара сагӀа даккха нигат ду кхунна. Веза хилла волчу Дала хӀара вайн къобал а дойла, кхочуш а дойла, вай лелорг Дала шен дуьхьа а дойла. Амин. Со вене хьуна висар. Амин. Амин. ТӀаккха хӀара доккха сагӀа ду, онда сагӀа ду. СагӀа олу, сагӀано хӀокху дешна да олуш хезна, бала юхатуху. Дала вайна екхуна, ша реза екхуна лойла беркате яла, екхуна лойла. ТӀаккха хӀара вайна тӀе а беана, умбала Дала диканца дӀа а айбойла вайна. Дала вовшийн дезар а, дашар а, барт цхьаъ болуш хилла вайн. Амин. Дала тӀаьхьа беркате йойла, била. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала вайн тӀаьхьа беркате йойла. Тахана вай хӀокху Веданан кӀоштахь Махка-ТӀе олучу юьртахь ду вай. Кхузахь тахана хӀокху юьрто вовшах а кхетта доккхуш юьртан сагӀа ду. ТӀаккха кхунна Ӏалашо вайна тӀебеана болу хӀара ун бала дӀаайбар доьхуш, вай кхоьллина волчу АллахӀ Деле, тӀаккха могуш воцчунна гӀоле яр доьхуш, тӀаккха массо а беркате догӀа, ло, Деле беркат доьхуш, къинхетам боьхуш. Иштта догӀуна хӀокху юьртарчу наха догӀуна доккхуш сагӀа ду хӀара. Дала къобалдойла хӀара, массарна тӀера догӀуна вай паччахь, вай къам, массо а бусурба уммат зенах, зуламах, балех хьалхадоккхуш, Ӏалаш деш, лардеш Дала къобал сагӀа дойла хӀара. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амин, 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 амин. Амин. Дала къобалдойла, везан Дела. Дала шу ният ма-дарра, хаза нехан санна дика болу бу аша бохуш.